Baruk ona ho partidu CNRT nia bosok durante ne'e, militante CNRT hamutuk uma-kain lima, ami hakarak hateten uma-kain 50 deside an ba Fretilin atu fó vitória iha eleisaun parlamentár. CNRT ne'e ema molok ha'u mak Na'i Kamutuinan. Ha'u eket duas. Ak nalek, nalek. Tala tel akil ha'u an hikmep kanaof. Es ha'u ka lumi. Katuas dehan be tan de'it be CNRT uluk bosok sira mai ko'alia dehan sei imi tuir ami, ami sei be ne'e ne'e, depois imi-nia oan sira sei be ne'e. Ne'e mak katuas haree sira uluk sira vota ba ida be CNRT, katuas an sira vota, mai to'o be avó Ramos sira vota, maibé to'o realidade rezultadu, mai bosok sira fó apelu dehan hanesan ne'e, mas realidade sira la be ne'e, ne'e mak sira deside mai fali ba be lori sira-nia votus ba fali Fretilin. Konsolidasaun Partidu Fretilin ne'ebé realiza iha sub-rejiaun Passabe, iha loron 18 fulan Marsu tinan ne'e, Adjuntu Sekretáriu Jerál Eliezário Ferreira, hamutuk ho membru Komité Sentrál destakadu, estrutura nasionál no sub-rejionál, simu afiliantes husi Partidu Konsellu Nasionál Rekonstrusaun Timor, CNRT, hamutuk uma-kain 50. Afiliantes ho naran António Maunu ho Marcelino Elo hateten, razaun sira halo afiliasaun tanba durante ne'e Partidu Konsellu Nasionál Rekonstrusaun Timor, CNRT, nafatin bosok sira iha tempu kampaña, no la iha promete ida sira atu halo tuir bainhira populasaun sira vota ba sira. Ho razaun hirak ne'e, halo militantes hamutuk uma-kain 50 iha sub-rejiaun Passabe, ne'ebé kompostu husi suku Malelat no Abani, kolu faru CNRT, ne'ebé ho imajen Xanana Gusmão no hatais hikas faru partidu istóriku Fretilin. Reportajen ekipa Rádiu Televizaun Maubere.